Gayon. Gayones. Gayones kan tugtugado. Henry M, may klase. May klase ngunyan, Henry M. Inda. Good morning. Kaday mo ngayang ugali na salbatan na ka. Di mo ngayang haram. Inda, tabi. Woo! Good morning, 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 good morning. May klase tabi, Henry M. Sa microphone mo. Aram na nagayon doon. Tara, kulat na ka mo. Pagparaya na istoryahan pa kita. Salbatan ng pangyari sa mga kabaka. At ano yun na nga ni. Ang pangyari talaga sa mga baka. Kung Dracula na ka mo, day pa rin do aram. Dracula na day pa aram na. Ano naman. Aber daw, sige daw. I-text na nindo kung aram nindo. Sige daw. Ano, Dracula na magba para po problema pa kita ka na. Para tururuan pa kita. Ano nang limalas kung dahi aram. Adi, di ba? Aram nga ni Noel Manalo. Pero aram mo natabi ang Noel Manalo. Rat ko nang yamigo. Rat ko nang yamigo. Alat ko nang yamigo. I-double check ko ng yamigo. Di ba? Ano, nang grabe naman kita. Pizza City na ngunyan. Pizza City na baga ngunyan. Pizza City ngunyan, mga tugang aldaw na biyernes. Madali una sana. Suspendido ang klase. At araw na ninduan eh. Kung pag-announce yan. Pagparara po, doon pa kita. Di ba? Mga tugang newsroom, news director Mar de la Cruz. Technical Department, Ronald Baldo, Manibela Boy Mata. Asaya pong kay Riba Karen Ala. Habang tumatagal, medyo gumaganda. Habang tumatagal, medyo gumaganda. Diba? Siring man mga tugang, Chief Reporter Jimmy Nasalita, Alar Mario, Joshua Bino, asin Jomar Bien. Hanggang kitang 7 o'clock in the morning. Diri po sa inyong programa, Morning Hearing. Sa programang ini, bawal ang kidit, bawal ang babloy, bawal ang borosot habang naka-morning hearing. Dahil pong klase, mga tugang sa Tabaco City, aram na gayon nindo. Kamutabi na mga taga-Tabaco, nakatutok mga tugang sa DCGB Boda, WGB FM. Good morning, Tabaco City. Good morning, Daraga. Day tabing klase sa Daraga, Albay. Buda sa Legazpi City. Wala man tabing klase. Day actually, igwa pong klase. Ang sinuspender po kan mga LGU, iyo ang pig-upod na face-to-face classes. Yan, ha. Iyo po yan mga tugang ang suspendido, ha. Yan tabi na face-to-face classes. Yan po ang sinuspender man sana, ha? Pero, ang totoo lang, igwa tabi mga tugang ki klase, di ba? Na ibang klaseng learning modalities. Yan, ha. Kaya, di magsabing walang klase. Igwa pong klase. So, learning modalities lang po ang binago, ta. Di po kita maka face-to-face. Ta nag-uran, di ba? Sigang uran. Tod, tapudang ko daw. Baka lamang mga tugang makauron. Tango niya na aga si Alexis lamang. Huwag malamang kita. Hello, amigo. Hello, Bibi. Yes, morning. Sumol, suspendido. Ha? Sumol. Ano? Sumol, suspendido ba? Sorin. So mga malls. Ay! Pwede tumigo, dahil ito suspendido. Taduman ang dumanang kan mga estudyante. Di mga klase. Exempted sin data. Paano man sa mga estudyante madurman na dahil klase? Na, correct, yun ang gat. Paano man, makaduman?
Wala ba niyang klase nga ya? Pamulang nga ya kita? Ang problema ko niya, tagay silang mga lawan. Iyan sana. Kaya dapat, ano yun kung deng face to face, dapat magparandroman sa mall. Sa harong sana nga, yung problema. Di ba, pre? Oo, tama. O niyan, 4 months from now, may history na naman Pilipinas. Iyo kay, napagalaw kaan. Nalibong lamang ka ng payo ko na. Dahil ng katultuli, mas kanuna sana. First time sa history naman. Malibong na di. Dahil na. Sabi baga, wag na ko lang post ko niyan. Oo. If money speaks, everybody listen. Iyo baga. Di ba? Mga. Mo, iliwan mo. Iyo na, gilok nga na ako nahiling ko. Junto naman kita, junto. Pero aram migo day ko aram kon ngupon ngunyan hanggang junto may mangyari sa Pilipinas sa dakula. Bako sa na yan. Di ba? Eh, ba't magpagyo naman ang istorya? Iyo na nga niyan. Deta aram ako sa iling kumigo may mangyaring dakula sa Pilipinas eh. Dahil ka magparatara ba ya? Ang prediction mo, may nagkakatotoo. Ay, okay pa rin wala na. Okay. Morning. Good morning. Gari may mangyayaring dakula sa Pilipinas. Ano pa, seriously. Dahil pong klase mga tugang at mga taga Legazpi City. Dahil pong klase sa Tabaco City. Mga taga Pulangi, Hobilyar, Libon, Ginubatan, Santo Domingo, Malinao, Bakakay, Daraga, Piodoran, Kamalig, Malilipot, Tiwi, Asin, Tabaco City. Yan ha. Wala pong face-to-face classes yan ha. Wala pong face-to-face classes yan ha. Tabaco City, Malilipot, Tiwi, Kamalig, Piodoran, Daraga, Malinao, Bakakay, Santo Domingo, Legazpi, Ginubatan, Pulangi, Hobilyar, Asin, Libon. Hello, good morning, amigo. VP, good morning. Morning. Ano sabi po sa educational system sa Albay? Ay, de ko ara, amigo. Mall friendly. Sarawayon ka. Ano ba kayo? Iyo, tama ka. Pwede. Marayo ng pakamata mo niya na aga. Welcome to the province of Albay, where educational system is more friendly. Friendly. Yan ang dapat ilaw dyan sa billboard. Maray. Dapat dumanan sa may Agus Pulangi, Albay. Saka dyan sa airport. Sir po dali, welcome to the province of Albay, where the educational system is mall friendly. Sarawayon ka. VP, Ah. kan sa bago baga nag-uhurunan mo. Oo. Narumduman ko so dating pighurunan ka. Oo. Anhapot lang kung before or after elections may mangyaring na. Iyo, yan bigang pigiling ko eh. Ikaw may- sabi mo after elections. Gari may vibration ako, migo. Ako, before elections ako yan. Before election. Ikaw Iya. sabi mo after elections. Iyo. Mahiling ka yan. Ilingon ta daw. Ta anyway, nagurun-urun mas na kita pirme. Iyo. Pero sigurado yan, may mangyayari. Iyo. Okay. Mayabot lang tabi ako. Po. Ano daw panguna mo tabi? So may pinakadakulang na ko ang kwarta sa kongreso. Dahil nagboto. Iyan nga, nagdalagan sa isipukan ganun yan. Di ba? May mga strategy man yan. Iyo tabi. Strategy. Pag si may dahil nagboto, dahil man maboto. Ay. Gari araw kaya. Thank you. Yeah. Okay, bye-bye. Woo! Olok lang. Di magparakiri. Di taba taaga. May power interruption advisory ngon yan, tabi. Salamat. Alam ko na. Bago ko pa report doon sa mga pag-iripat pa. Ili nga daw, tabi, inal kun may Aleco advisory, tabi, Ronald. Ano so, Aleco. Hain so, Aleco. Nasaan kaya yung Aleco ditong chat group? May chat group. Ili nga daw, tabi, inal, chika daw, tabi, inal. Alam mo ko? Siyempre ka na ni Joker. Saro ka man na sarawayon kang latosonta ka dyan. Ako to ko kaya na rin natayaw, Nigli.
Balbalan ta ka dyan, ha? Ilang katungon ta kayo makuha mo. Mapot pa. Ini Sarawayo na. Sige na. Abay, kape mo. Di ba? Nuil na ini, oh. Sarawayo na lalaki ini. Alright. Good morning, Tabi. Sir Rodel Niño Franco. Walang pasok, sir. Professor Rodel Niño Franco. Sir, walang pasok. Walang pasok, sir. Remate. Adi, walang laog, sir. Ayos, ha? Kaso po, nali ako duman sa College of Arts and Letters. Ala ko naman kaso apon sa nasabat ko nang sa mga professor. Sir M, niya ko ano? Di pa suspendido ang klase? Niya ko day pa. Aga ako nagduman eh. Aga ako nagduman. Ala pagkahapon suspendido na. Welcome to the province of Albay, where educational system is mall friendly. Ining joke na rin. Nadaraman ako ni Joker kang kalukuhan kayo niya. Joke lang po. All right, February 5, mga tugang, schedule of power interruption. O, Sir Rodel, Niño Franco, dago kayo ni Sir. Washington Feeder 4. Ang mga apektadong lugar, iyo po ang Gabawan, Portion kan Peñar, Francia. Wala sa atin. Barangay Gabawan, as in Portion kan Peñar, Francia, 8 a.m. to 5 p.m. Yeah! 8 a.m. to 5 p.m. Ang brownout na ito ay hatid sa inyo ng tingnan natin kung ano ang requesting office. Alat ko na, karoon ko nag-request, ay dakula pa, talbatana, paguna ko sa date. Ito. Ito tayo. Reason, ang rason databi, alam ko na, taon ni kaya pala nasa box pala, no? Nakasurat pala sa box. Ngunyan databi na Febrero, ano ko na, inangani ito, Febrero 8, Febrero 5 ininal, tapos na. May pinadala kang bago? May pinadala ka? Alam ko na, ha? Wait. Febrero 5. Alam ko na. February 5 baga na lideng. Ay ko ha? Dumidi ka. Dita ka na sangaw. Dumidi ka. Dumidi ka. Para klarado kita. Sino magayuno na babae na pinadala sa kuya? So announcement, pero ang schedule niya 7 and 8. Ango niya na 7 and 8. Alat ko na. 7 and 8. Okay, tama ko na. Febrero, ito. Schedule tabi. Ang schedule tabi, reason, continuation of distribution of lines from single phase to three-phase line from Barangay Bangkerohan, Legazpi to Barangay Kawayan, Manito, Albay. Ang mga apektadong lugar, Washington Feeder 3, Tagungtong, Recloser. Affected areas, 8 a.m. to 9 p.m. and 4 p.m. to 5 p.m. Dua ining oras, ha. Sarong 8 to 9, sarong 4 to 5. Ngunyan tabing aldaw, portion kang Legazpi ang apektado, Barangay 58 Taysan, Barangay Maryawa, Barangay Maslog, Barangay Humapon, Bagakay, Barangay Bagakay. Yan tabi ang mga apektado tabi na mga lugar na brownout tabi duman sa pinagsabi niya to na mga oras. Tapos tabi portion kan Daraga, Barangay Anislag, Canarum, Mayon, San Ramon, Villahermosa, Bigao, San Rafael, Nabasan, San Vicente Grande, asin Ibaugan. Affected areas from 5 a.m. to from 8 a.m. to 5 p.m. Affected areas 8 a.m. to 5 p.m. Portion tabi kan Legazpi City, Barangay Bangkerohan, Barangay Imalnod, Barangay Bariis, Barangay Kagbakong, Barangay San Francisco, Barangay Buena Vista, asin Barangay Kabugao. Asin po
gabos na munisipyo kan, bilog na munisipyo kan, nito. Yan, ha? Yung tabi yan, mga tugang, ang mga daing kuryente, ngunyan tabing aldaw, susog tabi sa pahayag kan Albay Electric Cooperative. Alright? O bueno. Okay na tayo, okay na kita. Okay na kita mga girls. Mga girls. Okay na tayo mga girls. Feb 5, sabi mo, tapos na baga, February 5, o basta yun na ito. Tayo nailing ni Ronaldo man sa chat kang aleko, kung dahil mag-burnout, yun na yan. Alright, o sige basta po, ngunyan mga tugang, may klase, pero online yan. Ang pagkawad kan, asynchronous or synchronous. Yan. Ang sinuspender man sa naso F to F. Face-to-face classes ang sinuspender. Yan. Pero ang iba dyan, dahil naman naglaog, kaugakon man ngayang mga synchronous na yan. Hindi. Kuha na nga kita. Dahil nga no, class, urulian na kita. Basta mag-aradal, kan mga assignment, tapos pag-irilingan ta, mag-exam kita. Okay? Yes, sir. Panakpakan, sir. Okay. Good morning, tabi sa kaya sa taas kan lakag sa Mount Kitwinan, brown out. 11:45 PM pa ka sa Banggi. Ala. Ikol muna sir si Alexis kang pag-asa. Ay yung manangad. Ano? O sige, pa-report ko na si Pading Al. Alar Mario, nasa linya. Ramon Tado ang istorya. Good morning, Pading Al. Come in. Thank you, pare. Good morning. Ditin ako kan tugtog mo. Yung ani. Nagpro practice ako ta. Makwan? Si board member Siam Ismail Palan. Ba't hindi man minabayle? Gari ilingko. Sa ilingko, siya ba gari mga UMD ka mga panahon? Nagtuparang kami dyan sa covered court kan Daisan. Oo. Di mo tinuruan kan mga bali mong chacha? Day man. Budots. Budot sa ngaram niya? Oo. Matindi. Sa ilingko, kaya niya yan. Oo, kayang-kaya. Wala man siya kitulak. May abs siya eh. Para ikaw may abs. Dito pang practice, pwede na pang contest. Pangyari sa Mauraro. Belated happy birthday man kay Chio Manding na asay tono. Diyan sa crossing kan umapon. Good morning man kay Joscar na asay tono. Ang primo ini. Hermano man ini si Joscar kan Ermita. Diyan sa crossing umapon. Teritoryo ni Boy na mata. Birthday ni Boy ngunyan? Dahil teritoryo yan. Pag-una ko. Teritoryo. Kay dyan sa may area ni Boy? Oo. Okay. Nakampang ko kasubanggi sa dua. Yes. Yung manding kasi Diyos Karo. Good morning, tabi sa inyong duwa dyan. Nakanta ba ini, Permi? Permida siya. O duman sa payag-payag niya sa Makabasan. Okay. Nagpamati. Okay. Okay. Good. Salamat po sa pagantabay. Okay. 25 mga estudyante. Pira? Sa 25. Na mga estudyante sa farm school. Yan sa Gabawan, Candaraga. Mag-graduate niya na aga. Informasyon ini ni Tongkasi. Pero sa mga nagtatabang sa pag-promote kan farm schooling. Para umanabagaw niyan si Paitong. Mga estudyante ini, iyo nag-avail kan test the program with daily allowance para magpakaukod kan mga bagong teknolohiya sa pagtanom. Dahil sa panahon ko niyan, kulang na nin mga nagka-entry sa farming. Kaya ang gobyerno na adit na umabot ang panahon dahil na nin mga paratanom. Dahil sa pag-aadal, ang average age mo niyan, kan mga paratanom, mga paraoma, nasa 55 years old na. Dahil ng mga masunod na henerasyon. Kaya ang mga pribado mga grupo, NGO, nag-promote kan farming, nagtatabang sa gobyerno na mapakusog ini. Yan sa Gabawan area, Iguaki Farm School yan,
Kaya ngunyan at least iguanin 25 mga estudyante at mag-graduate sa pahagikan TESDA, may mga allowance sinda. Asin bigilao man na bisita ngunyan bilang speaker si ako Bicol Executive Director Mayor Attorney Pido Garbin Jr. Ya, banian bukas kan informasyon di Southern Pagkan Legazpi. Alarmario. You shake my nerves and you rattle my brain. Too much love drives a man insane. Alright. You broke my will. So nasabi mo nga Pebrero 5 at ayo talaga. Ay pigi-verify ko nga ni Pigi-verify ko tabi. Madali lang. Apudan ta mo ng pag-asa. Apudan ta ang pag-asa. Pag-asa. Baka lamang si Alexis ang makauron tango yun. Mawara-wara lamang ang lipot kan banggi. O kanaga. Feels good. Hello, Miss Alexis. Hello. Ay, good morning. Naputol ka. No, nawara. Ay, okay na. Okay na kayo. Garipigahalat mo sa apul ko araw kaning oras, ade. Opo, sir. Uy, natadaw tumagmahon ako ngunya na aga. Ano po, sir? Natadaw ta, ang saya-saya ko ngayong umaga. Eh, siyempre, ako kan naka-duty. Oh, sige na nga ni. Ano ang latest forecast ta? Ngunyan pong aldaw. Go ahead, tabi, Miss Alexis. On the air ka na. Opo, para po sa ating forecast, ngunyan na aldaw, bali itong shear line ang patuloy na nakakaapekto sa Southern Luzon, asin sa Visayas, at ang Northeast Monsoon or ang Paraskang Amihan ang nakakaapekto sa the rest of Luzon. So itong shear line ay nagadara pa rin ng mapanganurong kalangitan na may kalat-kalat na pag-uuran, asin mga pulo-pulong pagkikilat at pagdaguldol na namamatian natin ngayon dito sa Bicol region. So ang expected natin na weather today ay mauran pa din at hindi sa kasalukuyan nakataas pa rin ang heavy rainfall warning sa mga probinsya ng Albay, Camarines Sur, ng Sorsogon at Masbate. Bali, na-expect natin na bagamat humina itong pag-uulan ay may mga pag-uuran pa rin tayong ma-experience throughout the day. Based po sa ating satellite image, meron pa tayong nahihiling na mga magpauran na mga clouds. So, yun nga po, expect natin na mag-auran pa rin dito sa Albay, particularly, and sa most of parts ng Bicol region. Bali, itong shear line based nga sa ating weather advisory, para sa ngayong araw ay magdadala ng estimate na heavy to intense rainfall na maaaring umabot ng 100 to 200 millimeters dito sa Camarines Sur, Catanduanes, Albay at Sorsogon. Bukas naman, araw ng Sabado, asahan natin slightly mag-i-improve itong mga pag-uuran at makakaapekto na lamang ito sa Camarines Norte at Camarines Sur, and by Sunday sa may bandang Camarines Norte na lang magiging mauran. Bali, yun po para sa ating forecast. Ini po si Alexis Rivivar ng Pag-asa Legazpi ang nagabarita. Kuwan palan mga maghapon. Tamo man palan so decision ay suspend so classic ngunyan, so face-to-face classes ngunyan. Ano tabi, Miss Alexis? Opo, sir. Na-expect pa nga kita. Hindi pa nga namin ma-terminate itong heavy rainfall dahil may nailing pa kaming magpauran. Although ngunyan, medyo nagluya-luya talaga. So, yes. paguran. Opo. Sa Catanduanes, na-mention mo ka sa bago, mas mauran man duman, ano? Sorsogon. Padakol kitang paraan tabay-tabi duman? Sa Sorsogon po, sa ngunyan, medyo humina yung pag-uran, pero expected natin na ngunyang aldaw mag-auran pa po. Opo. Sa Catanduanes tabi,
Sa Catanduanes man po, included man po yun Mhm. na magiging mauran po. Okay. Opo. Sige, duty ka pa po sa aga? Opo, sir. Marayman. Okay. Okay. Sige. Salamat. Salamat po, Miss Alexis. Sige po, sir. Bye-bye. All right. Iyan tabi mga tugang ang latest sa kalagayan ng panahon. Hali po dyan sa Pag-asa DOST. Kaya ba po si Miss Alexis Ruibivar. Maray ang aldaw tangon niyan. Marayan sa tuyang aldaw ngunyan ta. Si Alexis lamang ang naka-duty dyan. Gari nga niya, di mo nga kursunado sa iba. Woo! Maray na hapon, maray na aga po. Sa mga taga Legazpi City Public Market na nakaantabay dyan mga tugang sa morning hirit. Di magparerero mauran tabi mga tugang. Kaya sige lang, relax lang kita ta, magkusog ang uran. Nagatay, mali, bakit nawala to? Ayun. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Report, hali dyan sa luwas, kasabay si Karen Ala. Karen, good morning. Yes, VP, mauran-uran na pagkaagas sa Gabos, ba na naman didi sa Uroy no tanto sa may Imperial Court Iyo Division. nga. Pero maski arogan, talagang habang tumatagal, medyo gumaganda. Natabaya medyo. Ay, langan, medyo akma. Medyo akma na word. Okay, pero salamat VP sa ibang parte kan Legazpi na usually na Iyo. yun ang pagbabaha, lalo na pag tigagyan sa digdi sa resort. Normal man, day man pigbaraha. Nakashoot ka nun yan na di? Nakashoot ka? Day man po VP, nakaslak ako. Tigtaas ko sana. Pagod ako nakashoot ka. Kasi pagod ako nakashoot ka nasa bata ka. Day man po. Maski- Pag Sabado sana. Ayun pala na. Baski nakapantalong ka, ganyan nakashoot ka pag ilingon na. Iba nang naiiling sa kuya. Gari iba-iba. Gari, pag di ako nakakaong kipamaho, ibang pagiling ko sa imo. Dara kang gutom. Nagdidireklom. Nagidiklom nagbablard. Sige, go. Anong balita But dyan? sabi DP, itaghagad na kan sangguni ang panlalawigan ng Albay ang pag-monitor kan Department of Agriculture as in Department of Trade and Industry sa mga presyo kan karning urig, sira as in mga basic commodities digdi sa probinsya nin Albay. Ini matapos na aprobaran kan sanggunian ang sarong resolusyon na nagmamaawot hagadon sa duwang ahensyang ini ang regular pag-monitor sa mga siling na barakalo na nahilingan ng masikitong sa bulsaan presyo tusog sa sanggunian. Ang pagpasar ka ini VP, may relasyon sa mga pagtaraasan ngunyan kan mga presyo kan karne dahil kasi pigsabing fakturador na iyong minakausa nin pagmitis nin mga supply sa mga merkado. Kaya ang nangyayari, ang nagsasakit, pareho ang mga konsumidores, pati mga plasenya sa unot, sa parte kan mga palatienda, kung bako titaraas ang mga presyo kan mga siling na barakalon, nalulugi naman, lalo na sa mga negosyante. Apwera ka ini, masakito naman lalo sa bulsa kan mga parabakal, ang pagtaraasan kan mga presyong nagkakabarakal mo niya, lalo sa mga merkado. Kung kaya dahil siring, inaprobara na kan bilog na sanggunian ang resolusyon na ini dahil nakapalaman digditi ang pagsiguro na dapat patas ang karapatan kan mga palatienda as in mga parabakal. Susog pa sa sanggunian, katuyuhan man kan resolusyon na ini na masiguro ang patas sa presyo as in maray na supply nin mga barakalon sa probinsya nin Albay. Yan pati iditi ang report, Karen Ala, DCGB News. Salamat Karen sa report. Hali dyan sa luwas. Sabi kan texter ta, sir, hilingat tabi sa likod mo, gari may tawo. Latosonta ka dyan bata ang tao, di kami man lang ni Ronald. Bula si Pading Mar. Good morning, tabi, Sir Tony Reyes. Good morning daw. Pag si Alexis ngayon, may pag-asa. Yan, the best we go. Announcement, suspension. Ano yun yung pinurubad sa tuya? Suspension of classes no level based on weather advisory number 4 issued by DOST Pag-asa. Albay province is forecasted to experience continuous heavy and intense rainfall with expected floodings tonight, tomorrow evening to the effect of shoreline. Yan.
classes in all levels, both public and private schools, are suspended tomorrow, Friday. Yan. Yan tabing Friday. Yan. Alright. O, sige po ha. Mientras tanto, Jimmy, nasa linya. Si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Nasa linya po mga tugang ang mga baretang mainit sa morning hirit. Kay ba po ang Chief of Reporter? Bareta, mainit pa. Bareta, mainit pa. Jim, buhian mo. Nadagos kaso hapon BP ani pinaapod kan alkalde kan libo na meeting pig-inbitaran an MGB EMB day nato nga so MGB nato nga mga kapitan PNP Menro asin iba pa an katuyhan magdesisyon na o magformular nin plano ngunya na natumbok na kan mga residentes an bulod na iguang ligado illegal activity ng tulong taon na an operasyon. Gulpi ang mga hapot, primero gusto nang matuldukan ang mga agam-agam kan mga taga-Burabod naso nagrasay na bulod after Christine bako natural imbis may pagtubod na igwang nakaagrabar ka ito dahilan sa mga pagsabog na nagkakadarangog urog na sa pagkabanggi. Uminabot sa puntong nag-esfuerzo ang mga taga-barangay hanapon na sa kanlagan mga kabubuldan kung sa ang posibleng pighalian kan sa indang duda na igwang illegal activity sa hiliran ng mga kabubuldan sa area kan Burabod asin San Vicente. Sa madaling sabi nako atabi bibi sa Purok 7 and sa ngunyan base sa Auroron kaso hapon porsigido na ang lokal na gobyerno na talagang tuldo ka na asin maklarar na kung ano ang misteryo sa likodan kan kontrobersyang bulod. Sa sumada kan hororon kaso hapon naging saroan na desisyon kan MGB alkalde na sapirita na bibi na laugon ang bulod kay Riban, MGB, EMB, PNP, and sabi kan alkalde pasiguro pati membro kan army ma-request siya para magtaunin na seguridad as to duman sa kung makuha pa ki mga nitong search warrant haloy pada bipito and sa paglaog na gigibohon digdi na magkakatiristingan kung igwanin na magbuto na mareklamo handa siya na pati siya umampang sa kung ano man na kaso. Oo, so maisihan kung igwanin nagproteksyon. Yan. Urog pang may nabanggit na sabi alkalde. Maisihan na kung ano ang nasa laog, kung ano ang pig-extract sa laog kan bulod. Gabos na hapot si Sirimbagan once na maging positibo tamauranon kaya bagangunyan. Yes. Kung malawos gabos na agam-agam masisimbagan ta mismo ang mining engineer kan MGB nagpromisa na siya mismo lalaugon itong bulod. Then sabi kan alkalde siya mismo malaog. Malaog duman sa bulod. Kung gurano kararom asin kun ano igwa dyan ki sarupas o mga nagluwas ba kaya na ini nalalaog data igwanin armadong grupo sa lugar magkakahiriling na ang sitwasyon kumbaga uuba ka na ini tanganing mahiling kung ano ana sa laog. Ako tingnan niya. Kasi walang sino magkapunta sa atin. Yan na makikita kung sino talaga ulit. Kasi kung ready niya, pasukin na natin. O sino kayo mag-demanda sa atin? Gagawin pa rin tayo. Kasi wala kang karapatan na magkaso sa atin. Kasi sabi ninyo may dispute yan. O sino mga? Para sa atin, ano? Para sa atin. So, pasukin na natin. Para makita natin kung sino. O kasama ninyo ako. Para kung ako may demanda, sige. Para makita natin kung sino talaga mayari. Para sino nagsusunungan dito. Pero po Mayor, para po ma-secure natin proper offenses na ma-charge tapos yung evidence natin na
a-allow sa court, dapat po talaga may valid na search warrant. Yan ang problema. Si Baka dapat mapadali. Kasi ang concern naman mga gagawin ng Burako. Kung ma-search warrant, haloy pa da yan. Iyo, si Seth to tabi na turo Tagalog tabi Jim. So, Menro ito, Asumindro. Oo. ang suggestion niya, baka ma-charge nga ka dyan kay trespassing. Okay. Kaya dapat mag-agi sa proseso sa search. Oho. Aloy pa nga yan. Mhm. Yan na igwa ngayanin gusto kong ma-establisher mga ahensya kan gobyerno yaon sa presensya kan polis o army na i-request na niya. Adi ko din magkaso nga yun sabay na ako. Oo. Okay. Sabi ni Mayor, si Mayor ano sabi? Ito baga. Ah? Ito, Si pagpalik Mayor, ko baga. si Mayor. Okay. Mhm. Okay. Kaning mag-carry siya na ngayon kung ano man ang nanggad talaga yan. Iyo, no rin masakat naman. Dahil kita pwede magtaram. Iyo mananggal pala. Ano, iyo manangga. Basta, iyo na yan. Ayun na yan, susumada ka, swapon. Iyo. Di man ito basta magkatarho ba ng mga luho naman kung igwa mananggad kung totoo ito. Diba? Pwede nga mawara. Okay na. Abangan na lang, abangan. Abangan sa DCGB ang mga update. Yes. Jimmy na salita, exclusive na natutugay kaya na isyu dyan. Yan. Sa misteryosong bulod. Jimmy na salita, DCGB News. Thank you, Jim, sa mga report. Abangan nindoan mga follow-up report ka ni Jimmy. Yan po, mga tugang sa Libon Albay. Kung ano man ang gadyan, yan tabi ang tututukan, mga tugang kang sa tuyang mga pagriba. Kasabay si Jimmy na salita. Mientras tanto, Joshua Bino nasa linya. Joshua, good morning. Yes, BP, good morning. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag pa niya itong bareta, nasa poco mas o menos 30,000 na mga maestro-maestra na initial na bilang pikakarakulo na UBP and maserbi sa paabot na eleksyon sa Mayo 2025 digdi sa Bicol Region. Ini na initial na bilang na estimate ni Department of Education o DepEd Bicol Regional Director Gilbert Sadsad kung saan na si Kunsaya initial pa man sa naining bilang pwede pa ining mabago lalong na pwede pang matapyasan, mabawasan dahil magkaigwa pa man sindanin magkakanig og screening sa mga pwedeng magserbi bilang volunteer sa papaabot na eleksyon. Ini magdidepende dahil pwede pang halion sa iba kung naan mga ini may relative o kaya kamag-anak na mga kandidato o kaya man may namatian o kaya ikatulo sigun ki Sadsad kung dahil pa tataong mag-operate kay itong automated counting machine o kaya ACM na yung makinaryang gagamiton pag-abot na eleksyon. Kunyan sigun kay Sadsad padagos pang nagapreparar ang lado ka na Department of Education o DepEd Bicol. Dahil igwa pamansingdani na poco mas o menos 2 tulong bulan para makapag-preparar. Alagad siniguro ni Sadsad na pag-abot ka na eleksyon dahil naman masyadong itataong trabaho o kaya workload sa mga kamaestrahan digdi sa Bicol Region. Tangali ng buwilong makapagserbi pag-abot ka na eleksyon. Pasigun kay Sadsad, pag election time, sakto bakasyon naman ini kan mga maestra mga maestra kung kaya halos kulang naman ang sendang igibuhon ng mga trabaho katakod kan sendang pagiging maestro o kaya maestra. Kung kaya sa ngunyan, nasa pagpapadagos paman kan mga pag-eskwela na Department of Education, nagapreparar pa man sinda para sa paabot na eleksyon. Yan tabi BP, ang dagdag na istorya, alidigdi sa lawas, Joshua Bino, DCGB. Thank you, Joshua Bino, sa report. Ako kita mga tugang mag-break, kunin mo na ang mga headlines kan mga bareta sa lado nasyonal na dapat abangan taon-taon lang. Sa GB News Express asin po sa Newspaper front page. DCGB Enot Bareta sa alas Morning 7. Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Aramon taron mga headlines na yan kasabay si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar.
Good morning, VP. Good morning sa mga kabantabay. Headlines ko niyan. Presidente Bongbong Marcos daing magiginibo kundi sunodon ang proseso kan impeachment kontra Vice President Sara Duterte. Mientras tantong bukas ang presidente na magpatawanin permiso ang Senado na magkakaroon ng special session kung nakagado ni kan Senate President. Ayun. Aha. Pero ang sabi kan Senate President, daing mangyayaring impeachment trial kontra VP Sara Duterte mantang naka-break ang Senado. Buda, ma-election baga. Busy man ang mga senador. Pun ba Iyo. ang karampanyahan pa di po nasapit sa 11, ade? Oho. Sa next week na bagang karampanyahan kan mga senador na 12 para napipilion ta? Roger. Yan, okay. Mientras tantong wage hike bill, tatapuson kan Kamara de Representantes sa pagbalik kan sesyon. Nadagdagan pa nin 25 ang mga congressmen Na? nagboto nin pabor sa impeachment ni VP Sara. Ano yung 25? Naging 239 na. Oh, may naghabol pala. Oho. Inapprove na. Ano pa man ka ito? Iyan ang kung itong 25 ako umpa, depende daw sa rules, magiging rules kan Senado. Oh, maski din na sila magperma. Yung lusot na ito. Oho. Tapos na nga ni. Yan, kaya lang, pero dako lang na, ano ngayon nangyari kay Senador Chis? Iyo man ang ano. Iyo man ang ga. Iyo man ang ga. Iyo man ang ga. Delikadoan. Okay, Pinoy, maabot sa 9 na oras na nakakonsumo sa internet sigon sa Digital 2025 report. Iyo baga? Nakitang purundo kaya. Di ka na totoo yan? Yan sa tantong Presidente Bongbong Marcos, nangapudan sa mga ayon sa di gobyerno na magtarabangan. House Impeachment Prosecutor, pigrespeto aniro kan Senado sa impeach VP Sara. Mantang ayuda katrokis kan pirma, pinaimutikan sinabing fake news ngayon. Oh. Okay. Presidente Bongbong Marcos aminado na day kayang palion kang puwersa kang Pilipinas ang monster ship kan China. Talaga? Ako, sa ko, tama siya. Kulang ngaya kita sa gamit. Sa ko, tama siya. Tama na ito duman sa radio challenge. Garo-arog na, nga sa nakita naman. Oo. Sa nirimutan ang pahit. Maray lamang kung ngaya kita ning ano yan, mga darakulang na barkong pangira. Yes. Tama man siya duman. Okay, PNP ipinadarana sa COMELEC ang guidelines na ipinapautob na oplan katok. Mantang si DILG Secretary John Vic Remulla, suportado ang desisyon ni Presidente Bongbong Marcos na palawigon ang termino ni PNP Chief Marbil. Kay Senado pigratipikaran ang PBOX Modernization Act. Mantang iniluwas na kasuhapon kan DTI ang 77 na mga produkto na may pag-itaas ng presyo. Okay, update ang mga headlines niya na paggagat o dyan kang POS Enterprises, hanapon sa na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio, dyan sa Orosite, Legazpi City. Basta radyo, i-POS nyo yan. 24/7 konektado ko mo, maski na load. From Newspace, ini po si Martina. Good morning. Salamat, Paring Mar, sa mga headline. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Ang mga bareta kayan, taod-taod lang. Ang mga detalyes kan, taod-taod lang. Hindi po mga tugang sa inyong programang Morning Hirit. Magbabalik kami. Makalipas lang mga tugang kan mga patalastas. Si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGV Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa Kape asin Paretang Agraryo.
Treat your loved ones to the abundance of an eat-all-you-can this Valentine's Day at New Blossoms. Valentine's Day Special Dinner Buffet, February 14, 2025, 6 p.m. to 10 p.m. Second floor, New Blossoms Travelers House Hotel and Events Place. Adults 13 years old and above, 599 pesos. Kids 6 to 12 years old, 300 pesos. Free for 5 years old and below. New Blossoms catering all-time favorite dishes. Soup, salad, main dish, pasta and noodles, dessert and beverage, live acoustic band, free dinner buffet for February birthday celebrants, accompanied with 4 full-paying adults. Reserve your seats now. For reservation, contact 0929-219-4033 or 052-431-4330 or message us on Facebook, New Blossoms Catering Services, New Blossoms Travelers House, New Blossoms Travelers House Hotel and Events Place, Alba Street, corner Fernando de 3rd Street, Doña Maria Subdivision, Tagas Daraga, Albay. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta na kundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, oras alas 6 Gs. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Pebrero 7, 2025, headlines mga tugang kan mga bareta sa lado lokal. Face-to-face classes sa haros bilog na probinsya Kanalbay, suspendido ngunyan aldaw dahilan sa shoreline. DSWD Bicol, magibo sa giraray ng revalidasyon kan mga beneficiaryo kang walang gutom program sa probinsya Kanalbay. Sa lado nasyonal, Presidente Bongbong Marcos daing magiginibo kundi sunodon ang proseso kan impeachment kontra kay Vice President Sara Duterte. Pinoy maabot sa 9 na oras ang nakokonsumo sa internet sigon sa Digital 2025 report. Sa ibang nasyon, Indian Prime Minister Narendra Modi nakatalaan na magbisita sa White House. Business News, propwestong 200 na pesos na aumento sa sweldo, kirontestar kan mga business organization. Health News, mga benepisyo kan singkamas sa salud, ilinuwas kan mga eksperto. Detalyes mga tugang kan mga bareta nyato ngunya na pagkaaga. Suspendido po ang face-to-face classes sa haros bilog na probinsya Kanalbay ngunyan aldaw, Pebrero 7, 2025. Makalihis ang magdeklara ng suspension ang lambang lokal na gobyerno. Kasunod kan localized class suspension order kan gobyerno probinsyal Kanalbay. Sigon kay Albay Acting Governor Glenda Ong Bungao, base sa informasyon kan Pag-asa, pwedeng ma-experiensyahan ngunyan aldaw ang heavy to intense rainfall na nasa 100 hanggang 200 mm dahilan kan shoreline. Ang mga LGUs na dainin klase, alagad ipinagrekomendar kan alternative modes of learning, iyo ang mga minasunod. Tabaco City, Malilipot, Tiwi, Kamalig, Piodoran, Daraga, Malinaw, Bakakay, Santo Domingo, Asin, Ginawatan.
kasabay ang Legazpi City. Mientras tanto, pigabisuhan ang publiko naman tiniron na nakamonitor sa mga abisong ipagpapaluwas kan kanya-kanyang mga local government units asin mga eskwelahan. Mientras tanto, ipapairarom mga tugang sa revalidasyon giraray. Ngunya na simana ang mga beneficiaryo kan walang gutong program kan Department of Social Welfare and Development sa Bicol sa probinsya kan Albay para mahiling kung sisay mananggad ang kwalipikado digdi. Inanlakdang nagigibuhon kan DSWD Bicol may kinaraman sa walang gutong program. Sinabi ni walang gutong program coordinator Cheryl Lofamia sa DCGB News na makalis ang mga concern ka nagkakapira sa probinsya na pinili asin mga beneficiaryo kaini an may kaya. Sigon kay Lofamia, walang gutom program saro sa mga flagship programs kan ahensya para mapababa ang numero kan mga Bicoladong naggugutom sa paagi kan pagtaunin ayuda. Ipinaliwanag man kainin na naging halipot ang panahon kan pagproseso ninda kan listahan kan bulan ni Disyembre 2024 asin hinagan ninda ang listahan kan mga persons with disability, senior citizen asin solo parent sa kada lokal na gobyerno para sa 8,290 na beneficiaryo sa Albay. That's why we will be conducting a massive reading and assessment this week sa buong Albay and even Camarines Sorsogon to rerun again and assess again the qualification of beneficiary. Kung kailangan puntahan sa bahay ng mga worker para ang mapabilang talaga sa programa ay yung mga qualified. Tingog ni Cheryl Lofamia, ang coordinator kang walang gutong program kan DSWD. Mientras tanto, report hali po dyan sa luwas, Banwaan kan Malinaw. Deklarado na po na ESF o African Swine Fever Free. Jomar Bien sa detalye. Hinali na ang checkpoint o ASF checkpoint digdi sa may partikan Barangay San Carlos, Cantabaco City, Casunma. Ini matapos na maideklara ng ASF free o African Swine Fever Free ang Banwaan kan Malinaw. Ini ang kinumpirmar sa DCGB ni veterinarian Kim Romero, Cantabaco City. Sinabi ni Romero na opisyalmente nang naideklarar na ES3 ang Malinaw makali sa nagkapirang bulan na pagiging infected kay ni pumpa ka nakalis na taon huli kay ni ang mga checkpoint sana nakapalibot sa naon ng bita na lugar iyuan in order ng Haralion Kasudma. Apuera kayan ang bilog na probinsya Canalbay na ideklara naman na ASF-free matapos naman na nagkapirang bulan na ini infektado ay igwang lugar sa probinsya Canalbay na infektado kan ASF. Yan ang report. Jomar Brian, DCG. Mientras tanto, Alarmario, may dagdag man na report. Big dadagsaman ngunyan ang aleko nin mga nagabarayan kan sa indang bill. Tundag na ini sa pangapudan kan aleko management sa panginot ni General Manager Engineer Wilfredo Boxit na magbarayad tulos dahil aktibo ngunyan ang sa indang disconnection team. May mga bayad center na offline kaya napipilitan ang mga konsumidor na magdirekta sa opisina kan aleko. Kaya atabadag sa natulos ang mga nagabarayan maghapon. At least na nalay kung ngunyan, luay-luay man na nagangat ang koneksyon. Asin biglaoman man sa mga konsumidor ang padagos na kooperasyon. Alarmario, DCGB. Iba pa niya to na mga bareta sa lado lokal, agyat kang alkalde kan Libon, pinaguyunan kan Mines and Geosciences Bureau. Aramon tada po ang bareta kay Jimmy Nasalita. Konforme ang MGB sa challenge ni Mayor Canlibon na sa piritan ng Laugon, ang luho kan bulod. Basado sa pamayo kan Management Division, kan MGB Mr. Antonio Marasigan, approve. Pinasalamatan pati ang alkalde sa agresibong desisyon na Laugon na, ang Kanlagan, kan San Vicente para matuldo ka na kung illegal mina o treasury exploration
ang nangyayari sa tulakan na mga bulod sa nasabing barangay. Together ang grupo, kay ba si Mayor, malaog kita sa area. Aaramon pa kung ano talaga ang nangyayari doon sa laog, kung treasure hunting, mining, o kung ano pa man. Saka, i-relate pa kung ini yung activity ng iniligtis sa sinasabing ining treasure hunting o mining, i-relate na duman sa naging Lamang kan mga residente ng Bracon. o tapos yung landslide, kung anong relasyon, kung buwang relasyon umayo. Ngarig yung mga tao, magkaroon ng katahimikan, mga isip nila na ibuin yung relasyon duman umayo. Sisasagan kayo ba, sir? Dati, MGB, EMB, tapos yung mga kapitan, si Mayor, kay ba si Police, yan. Barangay. Pati barangay. Okay, so what if di kita pigpayagan daw nakakukudal ba ito? Sabi man ni Mayor na kakaulayon nila, kakaulayon ni Kapitan, so si Dahil na ito marangaran. sige. Basta may kakaulayon, sana makalaog kami. Makalaog kita. Then, kung hindi kong irarom, kung igwang... Ikaw mismo man maprintera, sir, susurukon mo ito. Iyo, ano ka? May eksperto ka dyan? Ay, dati akong minero. Di minasalita di si JB nyo. Alas 6:20 oras po sa Pilipinas, Bicol University aminadong bako masyadong supisyente ang 5 milyon pesos na budget para sa pagpakarahay kan eskwelahan. Report kay Karen Ala. Aminado ang Bicol University na kulang ang 5 million pesos nga masakop kay ni ang paglugan na maintenance sa mga dapat mamantinir pakarayon sa eskwelahan. Sigun ini kay Dr. Karina Salet kan BUITSR sa pakipaghuron sa iya kan DCGB News may kinaaraman sa naging daladan kan resolusyon manungod sa magigirumduman na pigibong kagumuwa kan BU asin provincial sa maintenance support kan eskwelahan. Sa napag-alaman kan DCGB News kay Salet, sa maintenance pa sa nakan BU Grandstand, halos tigsabing 100,000 pesos ang magagastos sa pagpakaray kaini dahil sa sinabi ni Salet, yaunang gadig di magiging durdakula ang gastuson sa mga materyales asin sa utility. Ganyan sinabi pa ni Sales na uro alanginin padigdi ang gastuson kan sa swimming pool na pigsabing halos 500,000 bulan ang gasto sa nga ni-maintain man ini. Kaya susug sa biyo, medyo kulang ini kung hilingon. Halagad sinabi mo na dahil mo nanindapik konsiderar sa ngunyan ang paghagad sa provincial din mas puruhalang kaw pang kantidad dahil sa pagkontinuar ninda sa provincial sa bagay na ini. Mientras tanto, nagpayag man giraray ninda kulang pasasalamat si Salet sa Sanbunaan dahil sa dakulang tabang at 2 million pesos na ini sa maintenance kan biyo kay sa wara. Karen, para sa na 5 milyon natatakay po na gumasta ang gobyerno provincial dyan sa compound kan Bicol University? Actually, mo pagkasundo na maintenance. Maintenance kan? Sa maintenance sa DVP, particularly kan mga facilities sa BU, and ang pigaranan digdi is to BU Grandstand and to BU Swimming Pool. Ayan, siguro, paghahanda iyan sa gigibuhon na Pradong Bicol, Roger Tabi EVP. kaya dapat magkakaigwa ki repair and maintenance. Roger Tabi EVP. Okay. Pero ang napag-araman tag impormasyon mo niyan, digibuhon da ang palarong Bicol, digdi sa may ICR. Sain? ICR EVP. ICR? Roger Tabi EVP. Taan ma-host kaan ang Legazpi. Dede, pero di ba host ang Bicol University sa mga event sa mga event gigibuhon dyan? Tabi EVP. Sa Tama ka Bio? dyan. Roger po. Oh, kasabay ang swimming pool. Tabi And iyan na track and field dyan, iyan na oval dyan. Roger Tabi EVP. Okay. Karan ala, DCGB News. Iba pa niya to, mga tugang na mga bareta sa lado lokal, nagkaperang classrooms na gagamiton sa eleksyon. Raraot pa, Comelec makikipag-koordinar sa Department of Education. Report kay Joshua Bino.
nakikipag-coordinate pa sa kanyan ang Commission on Election o COMELEC digdi sa Bicol sa Department of Education o DepEd. Susuginin sa naging napahayag ni COMELEC Bicol Regional Election Supervisor Attorney Maria Juana Balesa kung sa sigun sa iya pati painikan sa indang mga pinagigimong magakanigong aksyon kaya preparasyon para sa paabot na eleksyon sa Mayo 2025. Sigun kaya Balesa, identified na manindaan mga classroom o kaya mga eskwelahan na gagamiton bilang voting center alagit sa ngunyan, raraot pa o mga kaibuhan pang pakrayon. Kung kaya sigun kaya Balesa, padagos pa at sa intang pakipaghuron sa Department of Education, tangaling mapidali na magkaarayos pagkarehabilitar itong mga classroom na gagamiton bilang voting center pag-abot ka na eleksyon. Sigun man kaya DepEd Bicol Regional Director Gilbert Sadsad, talagang mga classroom pa nararaot pagkod sa ngunyan, partikular na duman sa Katanduanes, kinagihan kan bagyong Pipito kan sa aging taon. Siring man may nagkatira mga classrooms may mga danyos pagkiti sa probinsya na Camarines Sur. Kung kaya nagkatabangan na duwang ahensya para sa pagpakaray kan mga classrooms na ini. Tanganin ng maray ining magamit bilang voting center pag-abot ng eleksyon. Mientras tanto, susog sa dagdag pang pahayag ni Balesa ay sarong eskwelahan digdi sa probinsya kan Albay partikular na sa barangay Burabud kan munisipyo kan Libon ang totalmente nga dahil naman magagamit bilang voting center. Kung kaya tuman sa barangay Burabud kan Libon Albay, inisog na COMELEC Bicol ang magiging voting center sa bagong eskwelahan ini Tokos minus 500 metros ang rayo duman sa dating pintuan sa barangay Burabud. Dagdag na bareta, Joshua Bina, DCGD. Alas 6:25, tumpak na oras sa buong kapuluan. Pagbabalikan mga bareta, makalipas kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Joey Salceda, habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you kung Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya, pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba, kung Joey Salceda. Highest rating na proven, ang sa tuyang congressman. Albayahit ang atang lahat, kung Joey Salceda. Albay ahead ang lahat, oh. Albay ahead ang lahat, oh. Kung Joey Salceda. Tanong ni Kuya Kim, anong hanap ng biyahero sa baboy? Tingin pa lang, malaman. Certified Guapig. Pag kinurot, siksik, lusog. Certified Guapig. Mabigat ang timbang. Certified Guapig. Kasi laking Pigro na. Kagapay for more than 30 Pigro Lucky years. Ito lang ang may Pigro Builders. Busog sa nutrients. Tingin to timbang, certified Guapig. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. Pigro lang. Kito, digdi sa puso ko. Madaba kong segundo distrito. Kaito pa perminang nadudulukan. Maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran. Kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasurog basta sa pag-asenso. May konkretong mga plano. Asin programa para sa tao. Dire-diretso at benepisyo. Unay na malalaoman ta. Serbisyo ko, ito ang totoo. Hindi sa tercer distrito, maungmaan mga tao. Sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inka man magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ciudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Con si J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili, tinatabangan niya gabo si J. Pili, para sa Legazpeño si J. Pili, serbisyong na matanos. Con si J. Pili, handang magserbi. Con si J. Pili, handang magserbi. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa Kape asin Baretang Agraryo. Congressman Jill Bongalon, mahigos na Congressman Jill Bongalon, sa pagtabang dakul ng napatunayan, idulukan mga kabataan, kaya nga ni sa iyang hininguwa, educational scholarship program, tatabang ta asin kasurog ta, si Congressman Atty. Jill Bongalon. Salamat kong Jill sa mga tabang mo na itinao, ikatalaga kong Jill Bongalon, ang samuyang totoong pag-asa. Congressman Jill Bongalon, may gusto Congressman Jill Bongalon. Treat your loved ones to the abundance of an eat-all-you-can this Valentine's Day at New Blossoms. Valentine's Day Special Dinner Buffet, February 14, 2025, 6 p.m. to 10 p.m. Second floor, New Blossoms Travelers House Hotel and Events Place. Adults 13 years old and above, 599 pesos. Kids 6 to 12 years old, 300 pesos. Free for 5 years old and below. New Blossoms catering all-time favorite dishes. Soup, salad, main dish, pasta and noodles, dessert and beverage, live acoustic band, free dinner buffet for February birthday celebrants, accompanied with 4 full-paying adults. Reserve your seats now. For reservation, contact 0929-219-4033 or 052-431-4330 or message us on Facebook. New Blossoms Catering Services. New Blossoms Travelers House. New Blossoms Travelers House Hotel and Events Place. Alba Street, corner Fernando de 3rd Street, Doña Maria Subdivision, Tagas Daraga, Albay. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konvenyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Hi, ako po si Ma'am Melinda Wee. Good news para sa may mga problema sa kalusugan, magkakaroon po tayong gagawing free health consultation on February 15, Saturday, from 9 a.m. to 4 p.m. at CMD office at 2nd floor, room 208, PBRB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Pakidala po if may mga latest laboratory results kayo.
Tandaan, February 15, Saturday, from 9 a.m. to 4 p.m. at first come, first serve po tayo. Kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people. Marami na ang nakagraduate sa maintenance at mga due for operation ang nasave sa operasyon at ugaliing makinig sa programang CMB Kalusugan at Kabuhayan Monday to Thursday, 6:30 hanggang alas 7 ng gabi at kapag linggo, 7 a.m. hanggang alas 8 ng umaga dito sa 729 kHz DCGB Legazpi. For more information, you may call or text 0939-904-0717. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan po langgi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabas siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matitra. Banuan kan Pulangi kay Mayor Nonoy kap. Tanong ni Kuya Kim, anong hanap ng biyahero sa baboy? Tingin pa lang, malaman. Certified Guapig. Pag kinurot, siksik, lusog. Certified Guapig. Mabigat ang timbang. Certified Guapig. Kasi laking Pigro na. Kagapay for more than 30 Pigro Lucky years. Ito lang ang may Pigro Builders. Busog sa nutrients. Tingin to timbang, certified Guapig. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. Pigro lang. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. GB News Express. News Express. GB News Express. Padagos kita ngunyan mga tugang sa mga bareta niya to sa lado nasyonal. Day pong maginibo ang ehekutibo kundi sunodon ang proseso kan Kongreso sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Inang pahayag ni Vice President Ferdinand Marcos Jr. matapos maisumiter kan mga kongresista sa Senado ang impeachment complaint kontra sa Vice Presidente kan nakaaging aldaw. Sigon sa Presidente, apisar ka nasabi niya ka ito, nabo niyang ma-impeach si VP Sara, wala siyang maging inibungon niyan dahil nagsuropay ang numero kan mga nagboto sa Kamara para ipagpadagos ang proseso kan pagapatalsik sa Vice Presidente. Pero tinawanin doon ni PBBM na wala ni Saro sa mga kalyado kay ni sa Kamara de Representantes ang sangat ng reklamo matapos hagadon sa mga ini na daisinda magsangat ng impeachment dahil bakong magayon ang timing asindakol na problema ang nasyon ang dapat na asikasuhon. Sigon sa Presidente, ibang grupo ang nagsangat ng impeachment complaint, partikular na ang grupo ni dating Senadora Laila de Lima ang Makabayan Black sa Kamara as in religious group kaya warang magiginibo ang Kamara as in Senado kundi kay Puan nindang iproseso ang impeachment complaint kontra kay Vice President Sara. Kasabay kay ni tinawanin do ni Marcos na wala siyang basbas o bendisyon na naipasar o sa naipasar na impeachment dahil trabaho ini kang Kongreso asin bako kan ehekutibo mandato kang Kongreso na aksyonan ang impeachment complaint asin da ini maimpluwensyahan kang arinman nasa nga kan gobyerno.
daima po ng impeachment trial kontra kay Vice President Sara Duterte. Sagko dai nagpapadagos ang sesyon kan Senado. Sigon kay Senate President Chis Escudero, nakaipuan ng unang planchahon kan Senado ang pagkondukta din pagdangog o pagdangog kan impeachment complaint. Sigon sa rules kan Senado, kapag may isinumiter na impeachment complaint ang Senate President, mapaluwas din magkanigong direktiba kan subject of impeachment. Sigon kay Escudero, sa sarong forum sa Senado, tanganing mag-convene ang impeachment court, dapat may sesyon ang Senado para magsumpa ang impeachment judges. Kay bahan o kay puhan may sesyon ang Senado, maski na nga ni ang trial, pwedeng magpadagos, maski nakareses. Alagad nangyari ini kay dipuntong dating Chief Justice Renato Corona, pero dapat ini mapuunan, makonvene, asin mapanumpaan mga judges kapag may sesyon. Dahilan, tadai man nagtiripon ng impeachment court sa ultimong sesyon kan Miyerkules, mapunin sa pagkapadagos kang sesyon sa Hunyo 1. Sinabi ni Escudero na patas na aksyon ang articles of impeachment kan Miyerkules dahil kay puan panindang ugidon na ang mga dokumentos, partikular na ang mga pirma kan 215 na mga kongresista na nag-endorso sa reklamo. Siniguro kan House Committee on Labor and Employment Chairperson as in Rizal Representative Fidel Nograles na kaipuhan aprobaran kan Kamara de Representantes sa Katulo asin pinal na pagbasa ang propwestong 200 pesos na daily minimum wage hike o House Bill 11376 sa pagbalik ang sesyon sa Hunyo. Sinabi niyang magpapadagos ang sesyon sa Hunyo asin magkakaigwa nin 2 semana bago magsarado ang 19th Congress. Siniguro niyang dai masasayang ang espersos para sa aumento sa sweldo dahil padagos in daining ipaglalaban. Tanganing may pasar ang propuesto sa 19th Congress kan Lunes. Sinaprobaran kan Kamara sa ikaduwang pagbasa ang House Bill 11376. Siraram kang rules kan Kamara kay pahan igwang tulong aldaw ang napagultanan ang pag-aprobar nin sarong propestong lakdang sa ikaduwang pagbasa asin ikatulong pagbasa ang propuesto na sinertifikaran kang Presidente na urgent sana unexempted sa 3-day rule. Makmina konsumo nin 8 oras asin 52 minutos sa internet oral daw ang sarong ordinaryong Pilipino. Sigon sa pinakabagong Digital 2025 report kan consumer intelligence firm na Meltwater as in media company na We Are Social, ang narehistrong daily internet usage kan mga Pinoy masalangkaw kumpara sa global average na 6 na oras as in 38 minutos. Nakasentro man ang dakulang parte kan oras na ini iyong paggamit ng mobile phone as in minagamit sa 5 oras as in 21 minutos. Mas halangkaw kaysa global average na 3 oras as in 46 minutos. Nanginginot man ang Pilipinas sa paggamit ng digital communication kung saan 98.9% kan mga Pinoy ang nagagamit ng chat as in messenger services kada bulan kaysa 94.5% na global average. Narehistro man ang 94.2% na nagagamit ng email services kumpara sa 75% global average. As in 49.5% man ang nagagamit ng mobile video calling kumpara sa 35.5% na average. Apera digdi, nanginginot man ang Pilipinas sa bilog na kinaban sa paggamit ng online financial services as in pigsusundan man kan Brazil. Magigramdong man na binansagan ang Pilipinas bilang Pearl of the Orient dahil sa pagiging saro sa mga nasyon na may pinakaaktibong online presence sa bilog na kinaban. Bareta sa ibang nasyon, makalipas lang po kay ni GB News Express. GB News Express. Unang
angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always, Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Yo, check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligaspeño, sararo kita. Ismail, always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita. Ismail na kita, is what Ismail na kita. Smile always. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. GB News Express. GB News Express. GB News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, mga tugang, alas 6:46 nin pagkaaga. Baretang unyan sa ibang nasyon. Nakatalaan po na magbisita sa Estados Unidos sa masunod na simana si Indian Prime Minister Narendra Modi. Sigon sa White House, maatinder man si Modi sa dinner kay bahan si US President Donald Trump sa duwang aldaw na pagbisita kay ni. Dahil papig-anunsyo kan kampo ni Modi ang petsa kan official working visit kay ni. Si Modi ang saro sa mga nagkabrang opisyal na personal na magbisita kay Trump poon kan magtukaw ini sa pwesto. Inutang nagbisita sa White House si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu. Asin sa mga masunod na aldaw, si Japanese Minister Shigeru
Shiguro Ishiba ang mabisita kay Trump. Business News. Kinontistar mga tugang kanagkapirang mga business group ang propwestong 200 pesos na across the board daily increase sigon sa pinagbiyong pahayag kang 8 business organization makakaapekto sa ekonomiya kang nasyon in kaso maging lay ang nasabing propwesto. Apisar kan pagrespeto asin nasasabutan nindahan kamautan kaining mapakarhay ang kamugtakan kan mga obrero. Nagtutubod sindang magakaigwan nin duwang epekto o dakulang epekto sa mga tagsadiri ni negosyo ini, partikular sa small micro enterprises asin ekonomiya kang nasyon. Dagdag pa kan grupo nin mga negosyante ng propestong aumento sa sweldo posibleng magpatios sa mga business owners lalo na aniba sa mga inisadit sa naman ang income asin kulang ang financial flexibility para magsunod sa nasabing propwestong lakdang. Posible man na magitaas ang cost of living kapag ipinautob ang 200 pesos na across the board daily wage increase dahil mapipiritan ang mga businessmen na lang kawan ang presyo kan mga serbisyo asin barakalon para matawanan ng sufisyenteng sweldo ang mga empleyado kaini. Apera digdi, posible man na magsarado ang saradit na negosyo in kaso man maging lay ang nasabing bill. Kaibahan sa mga grupong kontra sa 200 pesos across the board daily wage increase, an Employers Confederation of the Philippines, Philippine Chamber of Commerce and Industry, Philippine Exporters Confederation Incorporated, Philippine Hotel Owners Association, asin iba pa. Health News mga tugang kasabay si News Director Mar de la Cruz. Aramon ta daw ang benepisyo po sa salud kan singkamas. News Director Mar de la sa detalye. Good morning, Par. Good morning, VP. Pinakang enot na masustansyang pagkaon na naunang bitan sa pamusong kantang Bahay Kubo, ang singkamas o Mexican turnip. Sa pag-aadal ka mga health experts sa kinaban, sa indang sinabi na dakulang benepisyo kan singkamas sa nawas. Dagdag pa ka mga siyentipiko na igwaman ang nasabing root vegetable nin vitamin C na nakakatabang para labanan ng oxidative stress sa lawas nin sarong persona na pwedeng magdaranin man iba-ibang helang arugan cancer, cardiovascular disease, asin diabetes. Igwaman ng probiotics ang singkamas na pigalian ng insulin na nakakatabang sa pagdakula kan good bacteria na nagkuproteksyon sa lawas kontra sa mga bad bacteria. Health News pag Newsbase, Mardela, daing iba. Ramon ta daw mga tugang ang report sa kamugtakan kang panahon. Hali po dyan sa Pag-asa kasabay si Alexis Ruevevar. Para po sa ating forecast ngunyan aldaw, bali itong shear line ang patuloy na nakakaapekto sa Southern Luzon asin sa Visayas at ang Northeast Monsoon or ang Paraskang Amihan ang nakakaapekto sa the rest of Luzon. Ang shear line ay nagadara pa rin ng mapanganurong kalangitan na may kalat-kalat na pag-uuran asin mga pulo-pulong pagkikilat at pagdaguldol na namamatian natin ngayon dito sa Bicol region. Expected natin na weather today ay mauran pa din at sa kasalukuyan nakataas pa rin ang heavy rainfall warning sa mga probinsya ng Albay, Camarines Sur, ng Sorsogon at Masbate. Bali na-expect natin na bagamat humina itong pag-uulan ay may mga pag-uuran pa rin tayong ma-experience throughout the day. Based po sa ating satellite image, meron pa tayong nahihiling na mga magpauran na mga clouds. So, yun nga po, expect natin na mag-auran pa rin dito sa Albay particularly and sa most of parts ng Bicol region. Bali, itong shear line based nga sa ating weather advisory para sa ngayong araw ay magdadala ng estimate na heavy to intense rainfall na maaaring umabot ng 100 to 200 millimeters
Lunes dito sa Camarines Sur, Catanduanes, Albay at Sorsogon. Bukas naman, araw ng Sabado, asahan natin slightly mag-i-improve itong mga pag-uuran at makaka-apekto na lamang ito sa Camarines Norte at Camarines Sur, and by Sunday sa may bandang Camarines Norte na lang magiging mauran. Bali yun po para sa ating forecast. Ini po si Alexis Rivivar ng Pag-asa Legazpi ang nagabarita. Mga tugang iyang pandetalles kan mga bareta sa GB News Express. Mga baretang mainit, digdi po sa morning hearing. Sa pangaran ka nagsurat kan bareta, News Director Mar de la Cruz. Kasabay po dyan mga tugang si Joshua Bino. Sa luwas, Jimmy Salita, Alan Mario, Karen Ala, asin Jomar Bien. Steering man, sa newsroom, pinapanginutan News Director Mar de la Cruz, Jenny Balyaran, asin Angel Mostaza. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Apobado na yan sa pag-uswag kita, mag-iribahan, makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang sa pagmalalauman sa pagserbisyo, programang salud asin pang turismo, programa kantes da asin mga ayuda, infrastruktura tabang sa paraoma. Estudyante para siya ay mahuhudyan, mga senior citizens siya masasarigan, mapasog na boses kang kabataan. Si Giselle Salceda kami nagtatabang, siya ang leader na kaipuhan ka, handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta, angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan, serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Extra strong. Ang numero 1 kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Segundo Distrito, ang board member niya to, maasahan ta, Glenn Casulla, makatawo, makajos, yan si Glenn Casulla, Glenn Casulla, ang board member ta, digdi sa tuti, Glenn Casulla na. Board member Glenn Casulla. Pag may barya, mag-McSaver Snack and Match na sa McDo. Ching, ching, snack a ching. Ching, ching, snack a ching sa McDo. 59 lang may snack ka na. At 25 mag-float ka pa. Yeah! Ching, ching, snack a ching. Enjoy McShaker fries, crispy chicken sandwich, and cheesy burger McDo for just 59 pesos each. Ching, ching, snack a ching sa McDo. McSaver Snack and Match. Enjoy it only at McDonald's. Available from January 20 to April 30, 2025 only. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 211559 series of 2025. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na!
Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige mga morning heriters, balik kita mga tugang sa programa. Ang mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis asin cirrhosis, mga helang yan na darakan sobrang paginom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabako, tanganing mga tay, kay puan po na sabayaning proteksyong Liver Aid. Liver Aid Silimarin Capsule, ang Liver Aid Silimarin Capsule, para po sa ludasin proteksyong kang atay, ini po may Silimarin na hali sa herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid, saro po yan na antioxidant na nakakatabang sa pagtaon ng proteksyon. Sarado na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugol o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang Liver Aid kapag pugol kan paghubag kay ni, may bisyo man wara, mahilig man uminom o day, mas maray tabi na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para dahing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Joshua? Hello. Garo talaga gari pigitawan ng kitchansa na magbago na subject mo. Alas 7 na? Tomorrow again. Ha? Tomorrow again. Oo, talagang medyo pagbibinas-binas talaga ang tawa. No? Alas 7 na boy. Pagday pa talaga titugot. Pagday titugot sa tiba. Ara mo, pagday ka pa talaga titugot sa tibaan ng maraot, day ka madidiskuido. Aray, pero pag titugot ka na, yan ha, dyan na kita dapat na nakahanda pirmi. Yo. Pag itinugot na sinda. Pag itinugot na sinda. Oo, sa iling ko eh. Pag sinugot ka na, dyan ka na madadakop. Di ba? Okay? O sige. Okay, goodbye. Goodbye. O totoo na. Saga naman. Tabatabunta ha. Oy, happy birthday po sa bago kita magpaaram ha. Good morning kay Kuya Nongs ha. Good morning kay Kuya Nongs kang Nongs Meat Shop buda kay Mading Angelic Yambao asin Pading Beda. Good morning, Madi. Diyan sa Angelis Pilinat. Yan ha. Sabi Mading Angelic Yambao, ikanan tunay. Buda kay Pading Beda. Long time no si Madi. Ay nagatabi sa imo. Buda kay Pading Beda. Good morning. Ano na lang? Ay, kumusta Madi si Pading kwa? Si Kagawad Anole Alfarce. Pagkikumusta mo ako, ha? At saka kay Chanena na padabaon ni Kuya Nongs. Nongs Imbodo. Diyan sa Nongs Meat Shop. Marinaga, amigo. Happy birthday po kay Yara Camila Adra Finat. On her 18th birthday sa Pebrero 8 sa aga ini Sabado. Ayan ha. Greetings from Mami Joy Adra Pinat at saka kay Lola Alon Adra ng Puro, Legazpi City. Oy, Mami Joy, Ma'am Joy, good morning. May madibu ka pala na aki. Ha?
Igwa ka palan kimadi na aki. Adi, Ma'am Joy, good morning. Namit ko kasuhapon si Lola Alon Adra Canporo, Legazpi City. Yan, ha? Lola, Alon, Adra, good morning tabi sa mga taga Puro. Nakulong palang itang mga paraan tabay-tabi dyan sa Puro, mga tugang kan, Legazpi City. Namit ko kasuhapon si Lola Alon Adra. Makaugmaho na kwan, na Lola pagkauronon. Buda, sa lingkod, riparo ko, kang kabataan niya, magayon si Lola Alon. Kang riparo man bagay, kang kabataan niya, gari, maapil ini Buda, magayon na babayi ini. Hanggang nga niya na medyo Lola na siya. Ang gayon mga tugang, nariparo pananggan. Gari nang gadso kanya, gari nang gadso kanya, so... Gari nang gad si Ma'am Joy. Good morning, Tabi. Happy birthday, giraray kay Yara Camila Adra Finat. Suminig di pati ka so sarong aldaw para nang gad i-greet an sa iyang padabang makuapo. Ini po sa imong sendong amigo sa radyo, Henry Maceda, si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Salamat kan sa irong pagantabay. Mabalik po ako 7:30. Mag-restorya lamang kita kan mga issue po sa tuyang kapalibutan. Sa programang Anhapon sa morning sa DCGB. Tapos na ang programa. Lakaw. Ihiras ang pagkamuot sa kapwa. God bless us all. One lover to another. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio.